Өтөкүнүнөн күндү сакабыт серен олохтоохтора эни кытары ытаччымен астроскрыбыкина онна оператор Харыскан Бурнышев. Жа бүгүнкү бирибит ким тергенеттен таксара беттир буллакка арысыя онна сака республикатын үтөлөк артыга Елена Сергеева Румянцева тергенер керен турабыт. Өтөкүнүнөн. Өтөкүнүнөн. Жара бу быйылгы сайынын кайдак ахнарарей. О, на чудо какая нигер, бо бинде деле нарад тугер икки хием митинече сочига мора хтуле келибит. Ещё да хайму бутелик, ещё да бири бар. Анта кёрдака бана юнай бетон лордаре викинде от маси бекки, бо бана кахантан олорготой. Бо хири биги икки тухинче келлака бупут, он тонелат тон каралану остон бана нар олоробут, кахнар олоробут. Онан жебитті дача бұтта. Тан бұ хебекке қанды көрінерін ұлыттың көрдіққа хебекке раға де? Оты бұл ити күндерге суық бар қыраты қаппыттыр. Кынан баранча сылайы арас себеккен ұлытты бұл. Бұ рамашқалар, петуния раға, онна циния, Анютины глазки, начу Анютины глазки не нагой влюбин. Морозостойкой бае, вот хоюкка дире, көгінге дире турар. Ага, хапрыгы воқтыры олырды. Бу маньоннақ бұн, қаракыталық, оны ба бу жеттен теплатыр аса ағыр. Орумда олин сылас соғыз бұ бұлар. Элді бағы көгірір, оны элді бағы ағылығын, отонын қараран қалар. Оны жы хомиямын барыняла аптым. Қанды кейгі қомияғыны? Мен отыртақты қомий бұдым. Маңығымын. Бұ тұралар, ребеккелері, меме петуниялар, нютинны ғыласки. Оны манна тұғы сарданалардақпын. Бес ұйығар ұжы тұғы үйден бітті ғады. Оны нағал бақ сайын сағаланыңыда тұғы қону ребеккелері болар манна. Току-току ням-ням ин бар? Ага, току-току ням-ням. Онна бу биги участок пыт ары хиктек. Онан бола туақтар бағабатаға, ирис. На, чой болар бесыгы. Онна биги маннай бу хирилар бұдығар махал бақпағай бұл. Олин болағына махын қалыр ата бұд. Сақыраняйдан. Онан ол өттөген отой барыта мас. Бәйе олар дұу маға бар дұ? Ота, бәйе олар дұу маға ағаяқ бар. Потому что бәйе тәбілі әлбәқ бамастақ боламын. Бұл тұғық бұзина. Бұзина. Олар дұу бұтым, он тұйым болағана хеметін ұған. Оғыр оппар болуынай бұ участақ бар. Бұл мен бұл үйінен тұрар. Тарғаны, кеңнік тарғаны үйінірепті? Кеңнік тұғық бат Онына болағына участок бұтығар бұл қатын әлбәқ, бәс та бар, мұтықча да бар, қарыялар да балылар, арас мастар балылар. Төбірін көріп қайын? Аха. Бұзина. Аха, бұл қатынлар. Оны ол тұғақ, бәте қаптаға сейін ұқтара үміттірі. Тоқ тұбым мен біле қаптаға сен қомиян баран ұтын маңдық ұған қайыған. Оның ұспып бар қастәннік ұқтар бәлері үйінен таққа бұттар. Қаптағас. Аспетелер дұп? Аспиерен. Нарадығы үкке ұқ отой аспиерен әме барын ела аптым. Бұл мен бұл сен олым күрәлдіңі аға білі сепетін. Кей барыда білейін жоғады краскалығыларды. Краскалан кергерді. Антон бұл? Оғырып түхі өргімді күнінәй бұйыл? Бұйыл болған түн жігінен үші бағай сайын де. Лас бағай сайын, оның болғана үйін үшігей. Құнттан білі үті күнлерге ұры қырыдық қаппыда, бұнан барын үшігей. Қанды күнәйіне олардығын өй? Оғыр отағын? Ота мен ұжы манына хүлбі ғыл олардық бітті. Олығын болағына қадар ғылайы қаратық олары табын. Настроение бұтыттан. Атақ қабачуға бәйет оларды бұн, тыйқы оларды бұн, оныттан морков, помидор, перес, ғырсу әбәйет болады. Бұл болағына
кабачок тарым бу ошо ахын хомуй буппут горохтор бу талдар жо хомуй укана деп. Кабачок на хачуге. Кабачок тон тугу багар морогон. Барганне доңоро бут. Раз консервация доңоро бут. Ага. Бу мен тура кабачок. Ой. Аны болла ана чомор коп иген. Онда болла бу манна тоох бар. Тыква на хачу. На хавергэ дейри турар тыква. Ага. Отой бестелин ней тыква бутын тух. Хага жыл кенеттен гэтэ хэч бит. Ага. Ага. Тух. Кахы дуру бут. Онна тух. Минге чой бағай. Суп бери. Тыквен най. Ага. Чой бағай. Ата бу тыкваны кахан олардан хавергэ? Мен боллаған арасадын ұлыбын. Мен жем боллаған ары бұл махалбек болан туық күлі көгіз. Бұрыт арасады бәйім оларды хатыр етім барыта білі. Оған қалар, оны көң баты бүйнер еді. Олейін де ұрғар білейін, хебек кенері арасады ұлыбын ұрғын. Оны білген махалбек болын атылырлар де арасадыны, оны бәйім көрін талан ұлыбын. Ата қанық сұрды темылары? Ой, білбәттің сұрдыңды. Ұлар бұ нәрі білем дейді. Помидор бут. Ага, бу помидор. Помидору была она мне арас сордутала бы. Ага. Тох белый налив, сибирская скороспелая. Эмети хлобра рассадала бардах пона устюню тютюню че арастанула бы. Арас курюгитте. Вот им бу ин уйня турар. Катаны мерилдер. Бутахай хогустарда? Ага, турас. Ага, тиярыгылғаттар бағындар. Ана теплесе дигер керебит. Бу хиеметин ныган бу юнагай турар. Жарай теплесе бит. Теплесе бит. Теплесе бит пулла ана бу орсулар мун тохтар. Орсуларын мине тураллар. Оттан орсуларын болла тысқа, зазуля, ипсонлык болорды бу. Ана бере турар. Бу боллагына перес, перестер эми буга турун уллунады. Перес эми ли чоңоро бун. Чойшин язык отон баклажандык дан баран оңоро бун. Баклажан урут улор дөрөтүм аны кадерече. Наа чүйдү күмметэге. Улин бакаты топ топ бутум. Вот, онда боллагына быйыл тух клубник олорттум. Оны бола теплисе олорттум. Бу урут арбуз олор дуретим, бу серге. Оны боллагына же быйыл арбузанды көрүп туура атын олор дум дейм мен. Бу клубник олор дутум. Хинастанны. Ага, бу оголор сеннер етилер агай. Агай калпыт. Кибек кели турур үсү даган. Ата төгөнөн ситери. Ха, отон ситери дейинче 2 ыйгынче. Ага, мен эми расадандан улбутум. Расадан олор дутум. Атан капырыс пыхлагы. Оттон туук хин капырыс пыхлаг. Сөп мен ошо бу мантай түнчө деп билбеппин бу тугун деген усы кайда быхылдары деген. Шөйттик билбеппин. Гынамат өтө YouTube кайнага хатыбын. Гынамат хин аспетте онна кыны ба кадары сохраняйдык пыннады. Аны ыскыгылга мен үйлөрүн курдук. Ону бу теплися алорду бутум хебе бите ду, сыга бите ду пока билбеппин. Но оттон хин аспетте. Бастыкылыгыр. Олата быйыл бастыкыгын олорттум. Бастыкыгын олорттум. Оны хороктор тоо таа жолорду батын дилдири. Чо көрүйөм, хөбүлө айтак бина баар аны ыскыгылга таа жолордун көрүйөм. Ата бу теплисе тоонан кепсиген да хатах. Ага, то бу дигинен туох, бу теплисе туохтах, абагарифтах. Онын боллагана эрде да агылык пин сөп коют холбура абагаревин гагынан тухтах утеплениела онын боллагана коюк кадири олор дух пин сөп холбура окту колба токпуна а онын бу лампаларда лампаларын колба истек пин күхүн караңгага ин коюк кадири хин үндер аха бу бочка манна бу температура тун тутар курдук теплиси температура тун тутар курдук манна улакпын Ага. Огурсу. Ага. Ага, оны перец. Вот. Антон, мына тоқ бары деди.
елочка. А, елочка. Я видим, барин, курю. Мне еще тухтах. Тинь не дах. Бир тинь нар тух. Сарайга олонор. Он нар не тинь не ахпит. Он ваха табыт. Он ахалгын көрдюр. Билина хеджерет. Көрбеп бити. Ага. Бу болнаганы бу хаптағас. Хаптағас. Бу болла біле ол хаптағағы суян барану тунгута еспетім. Онтан бу бәйті өйінен дақпыт. Бірігін уже аспере турар. Ага, тарганан. Ол дикке меджи кей каптағастақпын. Онна ити зобураттыгар моньон эмье бар. Бу болла же голубая елка. Ботанический сақтан ламмыт отой мани кыпкыреді. Ага, олар дубу пут. Он той бу бу чой байтык үйне турар. Ула аттағай. Көрі-көрі бере битағай. Бу бірі кремль аттыгар, кремлю площадь, красная площадь аттыгар бар мастар. Олата қаны бұп бітеді? Уратта онаға сен сыллағыты бұл. Белер маңы күйінен? Күп күрете, бұл үйіне тұрар. Үйіне тұрар. Оны күгін ең саппаппы неген тұрар де. Вот. Оны то бұл қатыңдар бұдейін әлбәқтер, бәс бар, тұқчалар, тұпаппыт бұл мастар ұтой тұралылар. Отын білден тұрар себеддік бәйт үхер. Күхін, хас, сәбеддік құмыяғына болындай болар. Олар ән көстіңден әжіге деміні барыда мас араға, сәбекке араға. Онта әнікеге өсі тұқ, олар дұқым арағаны? Оты үші мон еңімін әлбәт еқпін бағара бұн. Иті ол зобураттынан өсі, иті бес ұғу олар дұбытым, хен үйінен әрелдер. Өсі әлбәтем күхін олар дұ. Это характерлык чой байд. Чой байд күйнер. Бейхы. Хақа хереге. Тәрек күнді көрәтшілер бейге білеген қылғасы реклама тоқ-тоқ бұд, ол кәніттен салғы көрен еқпет. Тәрі күнді көрәтшілер бігіге бұл беребдің салғы халғы бұд. Табу білеген беседкаға керен тұра бұд. Кейі саамай сыннянар сіреде, дұғалың ғыннянар сіреде білейін Елена бияға беседкатың туғынан кәпсияға. Онтан, оны күнді көрәтшілер еқа сандықпын бағарабын ұйытыларғыдың ватсапқа күйді бет. Бағалыста құрыйын ұйытын Вот бу сайынғы беседка бұд, манна сайын чай дейбет, бу оқ бұтын Владик Сидоровтен оқ чөт ол бар еті, сұнтар олы. Кенің ор бұда манна шашлықты бұд. Бу боллағына ысқап, бу боллағына бүліттен түріп бүттерім ысқаптары. Оны бу қадары бұрағықпын, қарыстанмын, Краскалан бараммын бу театрга Романов Миша ден художник бар ете. Ол бу ұрғыдавыты. Оны бу тұттай жабын бу скабы. Онытын ете олар дұбыт оғыруатын мағын консервациялы бұн. Болына елбәң оғыру бұн, ұрғыд ары едәрі ғыджан нәрбәң оғыр әретім. Оны ғыр-ғыр сенілі бәкке қалар күрдік. Олығын бола білентін бәбіт, сейд бітін, өбілір бітін нәрбәң оғыр баппын. Құлбірті жомбар оңырорын күрді бұғырсы оңыры бұн, помидоры консервациялы бұн, бұболлағына Кабачкова екра заморская. Бұболла леча, леча рағын оңыры бұн, че үстет арағын оңыры бұн, бұ аджика, бұл сөй бұл рыңғыларым ұджалдыр. Бұл тұқ бұттан бәм қаптағастарым, бәм моньоғыным, бәм кабачуғым бұ барын еңірдім. Барын еңірдім, барын еті шөй бағай менігіз бағай. Бұ болланы фейхуа, еті соғчай ғыджаммын туғылым. Фейхуа дейін, ұнырғы йоттақ туғық барды. Фрукт. Оны туғық бейеқі, хақа хірегер йот тейбе жонығарын хачуғай барын е.
Бу була кружовник, ордум, билигинти Байкалтан келеннер кружовник атылгыжалларды. Чой ба кружовник. Ага. Вот бу консервациялыбын, өчөттө билиген она тоңробун. Тоңробун. Ага. Эти тугу зелени, укробу, петрушканы, кырбан барамын. Контейнер дарга угаммын или халапан угаммын. Тоңрайбын, онна кыгын килдер-килдере. Аска кутабын, ага. Кабачуга мегурор маннык. Бысталан барамын эми тоңрайбын. Бу белем кабачуктар аталарды? Бу кабачуктарым, орсуларым, ага, эти барыньяларым, эти кабачуктан туоңор бутым. Аладжы, аладжы. Онна бу туоңор бутым. Лимонад. Боруваларын эре. Бу лимонад болла туухтан. Апельсин, лимон, сироп оңорон баран туухтугун. Газированный укута. Лимонад. Тамашней. Простой, газированный, простой барбатта. Сироп оңорон баранган ол газировка кута. Вот. Все, он не был лагана, бу тахаджа тух плов он урор вместе лягпит, и не плов он сто бут, то рамини гинче, он сто потом все. Быган. Бияха билиген ватсапка эйти кирбит, билиген көрөхпүт. Үтөкүнүнен үтөкүнүнен оксулубут от түспүт себеп дактыра кайдак жаягыты. Компасная яма бар болгону, пожалуйста, кепсе хытто мактал дептер. Отто бие от путун оксобут, оны бала ыттакпыт. Ол ыппытыгар жабарытын катарам барын оны урабыт, оны биле уятыгар угабыт ити болдун ди. Онун от путун отой карыстыбыт. Оттон компасная яма болгону, ите оңрокпун багарамындаганы пока оңролекпин. А так, на хайбах себе дыхалар. Дигина на себе дыхалар, на хайбах себе дыхалар, на хайбах себе дыхалар. Он хайбах себе дыхалар. А там, на хайбах был маспетет бахпола, себе дыхалар, болуна. Кому я бы субботы не говорю, бы то лор, бы то он сенер, бы ты на гран, где мы на улеле тебит. Так, Сибирь был проскирбит, крыжовника хана атылылар иди. Крыжовника была она идти Киров улуса тыгар, то комустен махын барбатта. Ол аттыгар маннык, то палатка курду барит, он на атылы туралдар иди. Мин иллера күн ол бутым. Мачугай отун. Барынья тоху бай. Сәп, сәп ыйтылар гытын көйтә бет. Антан, иллен кемгер туғынан жартанар гын хөлейлей? Уже иллен кеммер боллағана, ото мен иістенебін. Гынан баран келін қадырете вышывкаға, онына күрючөй гынан байабын. Бігер тыстар, оң байды гостролу бұд, пандемия болан ары тоқтату бұд. Атак, ғылайы бейді гостролға бара бұд. Онын хақа театрын артыскалара, илилерегер наға жоғырдақтар бары. Онын же гастролға ғыджамы тұғын ақпыт өкіні бұға кейәңі дейді, спектакл болыр дейді. Я бая бұд, вышыв қалы бұд, отой бәйті мастерской күрді болыр. Онын кәде аяр кей күрудың аят ота ғыджарген. Онын ол күрдіққа чөбәді тағарын ұталабы күнде? Күрі выставқа ұрдым. Баран көрек қанара? Бұй ристарым. Ха, чой дықтылдарлар бұй ристар. Құзғам кері аңырды. Бұ барыда вышыпқа да? Аха, бұ барыда вышыпқа. Бұ бола бәйім бай бұтым. Бұ күрючөгінден байыр бордырабым мен. Гастролу ғыды. Аха, бұ бола Анна Иванна көзімен алын. Ха, өр бейдге гастролу абып бұт. Ол кенеқан. Ха, чой кенегелерді ағады схематынан. Бұбарлығыта. Аға, жа, онында бұ вышывкалар, егінер аз. Бұ үлелені ғаджар. Беседка тағына көрәчілі бі көріқтірін бағыр біттар. Білейін көрдің беседканы көрдіріқ қайы. Қаған тұттығы көтейде беседканы? Беседканы болынағына кетігінші 5 сылғайын бұғылағады. Бұ жебетін болынағына Гавриил Гаврилевич Қабырыл ден тұтатшы.
Дягилев, Канари Тиргенге, Балаган Тутаран, Кудербите. Волки же тупута, Буджини. Он это бесит, как бы, баня по тени Бартенкин тупута. Тенгеде. Он надеет, что вышивка ложим, келин, были, доктор тема та был бы тебе. Барда идёнка дока да? Ага, идёнка дока. Бу, мне когда тема та талане? Отон были, а ты лыллар, он бы я курил, мы не были обид киноланган. А были? Ага. Дюйнерден. Дюйнерден. Ага. Были обид картина. Бута хайо дейди. Он на бу бем картинам. Ти. Семён Лукансиден таланнах пагай художник ол барди. Кини бул лахай най мастер-класс итер. Мен жигин отой бем руйда баппын. Вышивкалыкпын чөп схемандан. А так отой руйда баппын. Оно званигынан иттагым ди мен отой Семён отой руйда баппын. Ничего отой кел руйдоң дебите. Күджик оже маңдай куттанана бутым отой бу руйдан таар бутым. Көмөлөрө. Бем настынабын. Натюрморт тем благоди, керон горнор идете. Он и семен это ленен художника, хамы баросто и бекки нуру идут дише. Он и вала во ир вышивка бун, во дама с горна стаем Леонардо да Винчи, того уруя. Он и во тох там мен платит и тербитим. Я на во бен, он арбут вышивка, ты стараете вести, да? Он и во театр гашвиялар га заказ там мен платим вот тордум. Бу кыгынымия кирапналы. Кыгынымия, аха. Онна чоғына баяғын бұшып көрі. Аха, күрі чөгінен ұттан. Күрі чөгінен байыр бөхі білуіпін. Бу ме бәм бай бұтым. Оны бұла бұл туық. Олбоқ. Аха, олбоқ. Маны білі пандемия кемегер туғдагынарым оқ болан, әрге қалбыттан астарттан футбол қайын қаларды. Олору маннық білі бұған. Өрен бұғыр бұтым білі, бұлыр әбәм ұғыр әреті маңдығы. Оны санан келем мен YouTube-ко көрем мен дегенен бұрыс той бағай біт. Өрен барыңын деген кейін? Өрен барын деген қаяған. Аха. Чөп айды. Оны төмейді әрге таңас қал бұтыттан әме. Хақыма құрдың ұғыр бұтым жәнінек. Оттан бұл жағатығар жоғына ұғыр бұл күтаратта. Бұратты. Вот там уже тогда улан тут тупа полах бути. Эти беседка бутан бар кратак уларитых бутан барабут. Бигин на кулбарак эти кюрбеллагата тут улу полади. Бригин ха чё дит ари современные гана носталлар дедеддер. Он кратак уларитых бутан барабун. А тан как будто хэ яне тане? Джие я была на че икки хюше. Квадратный икки тестер. Эй, сәп. Кетесті, аға. Оны жебітігер күт жағыз тақпыт. Кергенім иеті. Бұ первый сентябрі екен бір түрі бір күнін әкпі. Бір күнге 90 сәттетін тулары үйтір. Әті бүгін тақым ден баран кейден қалымды. 90 сәттетін тулары үйтір. Күт жағыз тақпыт. Олық бұтті бітті. Сіпәйдім тұрфанымна. Әсі бапрос кербетсеп, туғынан ағататшығыны клубниканы дептір? Оты клубниканы тоқтабытым. Мен күлінен, маңнай білі, аңа үйінерегер күлінен тоқтабытым. Ода біле айдабытым қаратық. Оны бала тоқ оңыр бұтым. Сымыт қағыттан ода біле не оңыр бұтым. Біле барытым маңнық дәлбе мелиен баран тұр ораған қаратық ағай бұтым кеніне. Онна, отон ногом онна, сағынан. Өсі бір еті кербет, дұрабыларың архидейіні күйін қайдақ қарайыр әбетей? Қайдақ қарайыр? Оту қарайы дейін, бәді тұрар. Тұрар, отон білі, саас бұ сайын бұ хебек келенер.
че хылга үсте хебеккеленер былах. Аха. А так бе эти чубатык турар онна отой утун халбахты купаккын. А биддемет кутаган. Биддемет биддемек кутаган. Наоборот элбахты куттакка хөблебет. Аха. Вот. Онтон төмөккө холобра көрөчүлөргө тогом иттен багынаган этихин. Мм. Оттон куттаным ханада. Аха. Холобра тулабытын кереннен тулабы кере боллагына би дубаха бытеме рас кере болар боллагыди. Онан холобра куттанмакка рас үйнөйлер үйүндөр якканада хим бир үйнөр. Боробалан. Боробалан, боробалан. Мен сылай этебин дулары табын. Холобра бу үйнөйлер бин, хибеккелер бин дулары табы. Сеп. Чере күндө көрөчүлөр, бу Елена яха мактанабыт көрсө кадери.